mengerjakan suatu kelalaian, boten tekun ibadah, malah keporo kata maksiatipun semakin tua semakin menjadi kadang-kadang ya. Semakin tua semakin tidak bisa mengendalikan emosi. Nih kadang-kadang ya ngaten niku. Maka dikategorikan sebagai ya biman dhayyi'a fil batolati. Ya. Jadi dia menyia-nyiakan ya, sisa umurnya untuk suatu kelalaian. Mestinya ayyagtanim fihi ma baqiya minal umuri. Mestinya dia ya segera memanfaatkan ya Ramadan yang datang itu dari memanfaatkan sebaik-baiknya sisa waktu dari umurnya untuk meraih ya maghfirah, rahmat dan juga keberkahan bulan Ramadan. Nggih. Makaten nggih mila wonten doa nggih teng wulan Sa'ban niki ngadah-ngadahaken doa Allahumma salimni min Ramadan. Nggih. Allahumma salimni min Ramadan. Ya Allah mugi kula dipun tumbukaaken wonten wulan Ramadan. Wa salim Ramadhana li. Wa salim Ramadhana li, dan sampaikanlah Ramadan ya untukku. Wa tasallamhu ya, minni mutaqabbala. Wa tasallamhu minni mutaqabbala. Dan ya, mudah-mudahan ibadahku nanti di bulan Ramadan ya menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Marsono, Bapak Haji Marsono selaku Ketua Pengajian Al-Mutakin Catur Panca beserta pengurus, Bapak Ustadz Haji Marjuki yang akan mengisi tausiah hari ini, serta Bapak Ibu sekalian jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya marilah kita senantiasa panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada hari ini kita masih diberi kesempatan, kesehatan, kekuatan dan nikmat iman Islam sehingga kita bisa berkumpul di sini dalam rangka tholabul ilmu. Untuk itu marilah kita ikrarkan bacaan tahmid Alhamdulillahirabbil alamin. Tentu saja sholawat dan salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW yang kita tunggu syafaatnya di yaumul kiamah nanti. Marilah pada pengajian hari ini yang akan diisi oleh beliau Bapak Ustadz Haji Marjuki, kita awali dengan bacaan basmalah dan kita lanjutkan dengan bacaan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dinna wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Monggo pada Bapak Haji Marsono untuk membawakan juz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Monggo kita lajengaken nggenipun sinau maca juz amma insyaallah surah At-Takwir ayat 6 dumugi 11. Halamanipun ingkang abrit 707 ingkang ijem 70 nggih. Ingkang ijem 7 nggih. Diwiwiti ayat 6 dumugi 11 ngeten mawon. Sampun nggih. Kula awali At-Takwir nggih, At-Takwir ayat 6 dumugi ayat 11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idal biharu sujjirat. Sujjirat ngene ya. Niku tak ipun tak hames wonten ban gembes. Nggih. Ya, agak sareng-sareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal biharu sujjirat. Ayat 7. Wa idzan nufu 2 harokat. Nggih. Wa idzan niku dipun idghamaken. Wa idzan nufus sujjirat. Enggak. Wa idzan nufus sujjirat sing pentu. Idzan nufus suzu nggih. Su 2 harokat. Zu wijat. Enggak. Wa idzan nufusu zuwijat ayat 8. Wa idzal mau'udatu su'ilat. Wa idzal mau'udatu su'ilat ayat 9. Bi ayyi dzambin qutilat. Oh nyaklo ngagem kok enggak. Bi ayyi dzambin qutilat ayat 11. Wa idzas suhufu nusyirat. Lati metundung ngagem sin enggak. Wa idzas suhufu nusyirat wangsul saking ayat 6. Monggo tawud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal biharu sujjirat. Wa idzan nufusu zuwijat. Wa idzal mau'udatu su'ilat. Bi ayyi dzambin qutilat. Wa idzas suhufu nusyirat. Sampun dumugi ayat 11 menika meratelaken kawontenan benjang ben. Kapan kula mboten mangertos, kula jenengan mboten prisa kapan anggenipun kedadosan menika. Nggih menika yen to ayat ingkang setunggal kalian nenggo Ustaz. Ayat setunggalipun niki kabar nek kiamat. Niki kabar kiamat niki. Nek kabare pun nek kiamat sampun napa dereng? Dereng nggih. Kapan kula jenengan mboten prisa. Ning kabar sampun wonten, pratandanipun sampun wonten. Yen menika sampun kedadosan mekaten menika tanda-tanda yen badhe kiamat. Ayat ingkang kaping sepisan. Mriki berdiri bulu romaku
Idza syamsu kuwirat. Nalika srengenge digulung. Oh, srengenge kok diluntung niku pripun niki? Ateges gelap gulita, tidak ada sinar sama sekali, atau kemungkinan malah lebur, hancur lebur, ngaten nggih. Niku idza lati mecucu. Nek mboten mecucu dados sin. Oh sampun. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasido matur akeh. Budi, Apa nih kok? Alhamdulillah al-ustaz sampun rawuh setunggal ayat kemawon bejang kita lajengaken mekaten. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa imamul muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallahi usikum bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qad qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Dumateng para sesepuh pinesepuh, para alim ingkang tansah kula takzimi, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten enjang menika kita sedaya tasih kaparingan inayah inggih pitulungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya saged hadir wonten majelis pengaosan rutin menika. Mugia kehadiran kita sakmangke dipun lebetaken setunggal amal ibadah ingkang badhe dados wasilah kita saged wilujeng gesang wonten alam donya menika dumugi ing alam akhirat. Salawat dan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Jamaah pengaosan rahimakumullah, nikmat ingkang kedah kita mangertosi dan kita harus selalu menyadari bilih nikmat ingkang ageng kita tasih dipun paringi wekdal kesempatan. Napa malih kita ugi saat menika pun mlebet wonten wulan Sya'ban, fa insyaallah dinten Jumat menika pun mlebet nisfu Sya'ban, pertengahan saking wulan Sya'ban. Kita dipun paringi kesempatan saged manggihi wulan Sya'ban menika inggih kesempatan ingkang ageng sanget, nikmat ingkang ageng sanget. Kita dipun paringi wekdal lajeng dipun tunda ajal utawi kita dipun tunda anggenipun mlebet wonten ing alam barzah. Inggih tasih kemawon dipun paringi wekdal kesempatan gesang menika inggih setunggal nikmat ingkang ageng sanget. Napa malih menawi sakmangke kita saged lebet wulan Ramadan. Fa insyaallah menika kalebet rahmat, hidayah, taufik lan ugi inayah
ugi keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo kita tansah mensyukuri nikmat-nikmat menika kanthi nglafataken kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in. Ada seorang ulama yang namanya Abu Bakar Az-Zuhri rahimahullah. Beliau pernah memaparkan adanya perkara-perkara yang wajib kita waspadai, yakni salah satunya adalah at-tahawanu bil amri idza hadara waqtuhu. At-tahawanu bil amri idza hadara waqtuhu. Kewajiban telah datang, kita tidak siap untuk menjalankannya. Niki ampun ngantos. Artinya harus kita waspadai bahwa sebentar lagi kita akan mendapatkan bulan yang penuh dengan keberkahan. Ada kewajiban-kewajiban dan ada pula fadilah-fadilah yang begitu besar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun kemudian kalau kita tidak mempersiapkan diri, melalaikan dan juga tidak melaksanakan apa yang diwajibkan, mila menika termasuk bagian ingkang kawastanan at-tahawanu. Kewajiban yang kemudian dia menyepelekannya dan tidak menjalankannya. At-tahawanu bil amri idza hadara waktu. Niki wonten kitab Bada'iul Fawaid dipun tingkasaken bilih kelemahan seseorang terutama orang Islam itu adalah ketika dia disampaikan waktunya atau diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan suatu kewajiban dan dia mampu, waktunya ada, diberi kesehatan tetapi tidak mau melaksanakan. Maka kita tentunya harus mulai saat ini, bahkan di dalam riwayatnya para sahabat menika anggenipun mengadakan persiapan luar biasa nggih. Setelah Ramadan berakhir, para sahabat selama 6 bulan menika ndedonga tansah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados ngibadah Ramadanipun dipun tampi. Sampune 6 bulan niku lajeng 6 bulan berikutnya berdoa terus supaya dipanggihaken teng wulan Ramadan. Kanu yad'un Allah sittata ashuri antuballighuhum syahra Ramadan. Tsumma yad'un Allah sittata ashuri ayyataqabbalahu minhum. Jadi 6 bulan sebelum Ramadan niku pun nyuwun berdoa kepada Allah untuk ditemukan dengan bulan Ramadan. Nanti kalau Ramadan berakhir 6 bulan berikutnya niku berdoa supaya diterima ibadahnya. Ini kebiasaan sahabat, berarti Ramadan itu adalah suatu bulan yang paling diutamakan karena itu merupakan perwujudan dari mengharapkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sangat ingin selalu diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya di sebagian bulan-bulan persiapan itu, bahkan dimulai dari bulan Rajab, wonten ulama ingkang naminipun Abu Bakar Al-Waraqat Al-Balkhi rahimahullah ngendikaken sahru Rajab sahru lizirai. Bulan Rajab menika wulan kangge nenandur, bulan untuk menanam. Wa Sya'bana sahru as-saqi. Bulan Sya'ban menika bulan kangge mengairi, istilahnya upaya untuk menumbuhkan tanaman itu. Wa Ramadan sahru hasadiz zira. Bulan Ramadan nanti sebagai bulan untuk memanen. Maksudipun sudah biasa untuk menikmati suatu amalan.
suatu perbuatan yang mengikuti syariat, baik yang diwajibkan ataupun yang disunatkan. Bahkan disebutkan pula oleh sebagian ulama as-sanatu mithla sajarah, bahwa 1 tahun itu seperti 1 pohon. Wa syahrul Rajab ayamu tauriqiha. Bulan Rajab itu adalah bulan untuk menumbuhkan daun. Bulan untuk menumbuhkan daun. Artinya pun disebar winih, yuk bagaimana upaya daunnya bisa tumbuh dengan baik. Wa Sya'bana ayyamat takri'iha. Wa Sya'bana ayyamat tafri'iha. Dan Sya'ban itu upaya untuk menumbuhkan dahan-dahannya, ranting-rantingnya. Sehingga wa Ramadan ayyama qatifiha. Kemudian Ramadan adalah bulan untuk memanen. Bulan untuk memanen. Apa yang dimaksud? Wal mu'minu qatafiha. Orang-orang beriman itu memanennya karena kemudian sudah upayanya paling tidak dimulai dari bulan Rajab, bulan Rajab. Sehingga di bulan Ramadan itu sudah terbiasa apa yang disebut dengan saum, apa yang disebut dengan sholat malam dengan jamaah tarawih. Kemudian tilawah Quran itulah yang paling banyak dikerjakan, karena Ramadan adalah syahrul Quran. Ramadan itu bulan turunnya Al-Quran. Menawi Kanjeng Nabi bulan Ramadan khusus menika anggenipun deres Quran, mengulang hafalannya dan menghatamkan Al-Quran ingkang nyimak malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Para imam madzhab termasuk yang paling kita kenal inggih menika Imam Asy-Syafi'i. Dalam 1 bulan Ramadan 60 kali khatam. 60 kali khatam. Niki nek mboten hafal Quran mboten saged, Bu. Mboten saged. Kula tanglet kebetulan anak saya yang barep hafal Quran, anak saya yang kelima juga hafal Quran, kemudian istri saya juga hafal Quran. Itu 1 juz berapa menit paling cepat. Nah, sedang simaan niku paling cepat 15 menit. Paling cepat. Menawi sinten Gus Bahak nika nate criyos Mbah Arwani nika ingkang gadah sanad hafalan Quran ngantos dumugi Imam Asy-Syatibi, 1 juz itu hanya 5 menit. Menika 1 juz hanya 5 menit. Itu kenapa kok begitu cepat? Nggih keranten pun biasa menghafal, biasa membaca Al-Qur'an, apalagi pun paham, Bu. Sedaya 30 juz niku pun paham tafsiripun, ngertos maknanipun. Benten kalih piyambak. Dan kebanyakan dari karomah-karomah aulia Allah, wali-walinya Allah menika wekdal-wekdalipun kados benten kalian piyambak. Waktunya berjalan niku nggih 24 jam dalam sehari, tapi dalam merasakannya niku kados benten kalih piyambak. Termasuk wekdal kangge kita sing paling dangu, paling suwi niku lak menjelang maghrib gitu, kalau bulan Ramadan. Padahal biasanya nek dhewe krungu adzan niku lak kaget nggih. Kaget. Kok ujug-ujug wis adzan. Kaya ora diarep-arep, kok ya wis adzan ya. Mboten jarang sanget nggih. Mboten sami ngendikaken alhamdulillah isih diparing kesempatan wekdal kangge jumenengi salat. Niku bagian tanda orang-orang yang khusyuk adalah khusyuk dalam salatnya. Itu ciri-cirinya nanti ada sekitar 33 hal. Di antaranya ketika mendengar azan itu bersyukur kepada Allah, saat itu masih diberi kesempatan untuk sholat, terutama kangge bapak-bapak kangge sholat jamaah. Nah,
Artinya waktu-waktu saat menjelang berbuka niku nek dhewe ngraosaken lak kados dangu ya. 5 menit niku koyone suwi banget gitu. Nah, saat mustajabahnya doa, saat kita ya tekun khusyuk beribadah kepada Allah ya. Dan saya Bu mangke cobi dipersiapkan. Terus pundi carane menawi badhe ya menyiapkan takjil untuk berbuka niku paling boten ya 15 menit atau setengah jam sebelum maghrib sudah siap, sehingga waktu-waktu itu kita bisa berkumpul dengan keluarga untuk banyak berdoa kepada Allah, karena saat menjelang berbuka niku waktu mustajabah ya, waktu diijabahi doa-doa kita ya. Bahkan peribadahan itu dinilai kekhusyukannya sangat khusyuk pada saat itu dengan pahala yang berlipat ya. Ning biasanya pun rati awet gitu, ibu-ibu bekerja keras bahkan berpikir untuk mempersiapkan takjil niku pun milai zuhur, ba'da zuhur niku pun ngerancang, mangke racik-racik ngantos ya pun maghrib mawon kadang-kadang tesih dereng rampung ya. Niki mugi-mugi sak mangke saged dipersiapkan. Jangan mencari jenis makanan-makanan, mempersiapkan jenis makanan yang terlalu banyak menyita waktu. Mila Kanjeng Nabi nyontohaken nek buka niku kurma gitu. Roti manisan utawi minumnya ya susu ya, utawi mangke air putih ya, air putih. Jadi tidak seperti daerah kita ini yang Masya Allah ya, warna-warna ya. Jadi apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah berkenaan dengan waktu-waktu yang sangat berharga itu, kita kalau ingin itibak sunnah ya berupaya untuk mengamalkannya. Maka waktu-waktu yang kalau kita sedang tekun beribadah itu sepertinya lama sekali gitu Bu ya. Jane podo hitungane podo ning saat tekun ibadah niku koyone kok dangu sangat. Kira kados ngaten menika para aulia Allah, orang-orang yang ahli ibadah niku diberi kesempatan waktu yang sebenarnya hitungannya sama tetapi sepertinya berbeda gitu. Kados kalau nggih ngatamke Quran nek ya sing pun apal, sing pun paham sampun biasa ngamalaken 5 menit mawon pun sak juz. Kalau kita di musola-musola 10 orang saja 1 jam, jadi 1 juz 1 jam. Ya. Ini berarti apa bedanya loh? Waktu ini podo, kok sing ya meraih amalan kok benten. Ya. Jadi kemudian bagi orang-orang beriman wal mu'minuna qatafiha. Ya. Orang-orang beriman itu bisa memanen di bulan Ramadan, maksudnya adalah ya jadiru, dia akan bersegera untuk meraih amalan-amalan itu. Apalagi kalau dia menyadari ya sudah sekian umurnya tapi kadang-kadang masih berbuat dosa, ngoten nggih Bu. Kedzaliman terutama ingkang asring kalau sampai akan teng majlis-majlis pengaosan. Niku yang terbanyak adalah antara suami dan istri dan suaminya. Dosa yang terbanyak niku pergaulan antara suami dan istri. Gitu Bu. Ini saben dalu jenengan nyuwun ngapura mboten Bu? Disik-disikan minta maaf napa mboten Pak? Disik-disikan setiap malam sebelum tidur mapan tenggen tempat tidur itu ya. Kalau bisa ya saling mendahului untuk minta maaf. Niku jaminan keluarganipun badhe sakinah mawaddah warahmah. Ya, dumugi kakek-kakek ninen-ninen dumugi nyawa abadi sampai nanti di alam surga insyaallah sarang-sarang. Ya. Maka apalagi apabila dia menyadari kalau dia banyak berbuat dosa, jadiru biman sauda sahifatihi bidzunubihi. Ya. Mestinya untuk bersegera orang yang catatan amalnya ya, itu banyak titik hitamnya, maksudnya banyak berbuat dosa.
yabidhuha bitaubah, untuk bisa segera memutihkannya dengan taubat. Fi hadzal syahri wa biman dhayya umurahu. Di bulan itu Ramadan, di bulan ini yakni datangnya nanti bulan Ramadan, ya, kesempatan untuk memutihkan catatan amal, ya, bagi orang-orang yang suka, ya, menyepelekan sisa waktunya, ya, dhayya umurahu fil batalah, ya, dalam keadaan, ya, melalaikan atau biasa, ya, mengerjakan suatu kelalaian, boten tekun ibadah, malah keporo kata maksiatipun semakin tua semakin menjadi, kadang-kadang, ya. Semakin tua semakin tidak bisa mengendalikan emosi, nih kadang-kadang, ya, ngaten niku. Maka dikategorikan sebagai, ya, biman dhayya fil batolati, ya. Jadi dia menyia-nyiakan, ya, sisa umurnya untuk suatu kelalaian. Mestinya ayyaghtanim fihi ma baqiya minal umuri. Mestinya dia, ya, segera memanfaatkan, ya, Ramadan yang datang itu dari memanfaatkan sebaik-baiknya sisa waktu dari umurnya untuk meraih, ya, maghfirah, rahmat dan juga keberkahan bulan Ramadan. Ya. Makaten nggih mila wonten doa, nggih, teng wulan Sa'ban niki ngadah-ngadahaken doa Allahumma salimni min Ramadan. Ya. Allahumma salimni min Ramadan. Ya Allah, mugi kula dipun tumbukaken wonten wulan Ramadan. Wasallim Ramadana li. Wasallim Ramadana li, dan sampaikanlah Ramadan, ya, untukku. Watasallamhu, ya, minni mutaqabbala. Watasallamhu minni mutaqabbala. Dan, ya, mudah-mudahan ibadahku nanti di bulan Ramadan, ya, menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi di bulan-bulan Sya'ban kita mengharap supaya betul-betul dipun dumugiaken, ya, wonten bulan Ramadan, ya. Karena, ya, mangke nggih menawi kita napa melihat keadaan-keadaan, ya, umat menika, umat manungsa menika, kadang-kadang nggih Ramadan kantun sedinten pun dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala, nggih. Nah niki nggih niku nggih bagian takdir dan ketentuannya. Anamung, ya, kita saged nyuwun dumateng Allah, ya, termasuk penundaan, ya, ajal menika kanthi ndonga, Bu. Ya, banyak berdoa kepada Allah supaya diberi taufik, yakni penyesuaian untuk bisa menemui bulan Ramadan. Ya, bila bulan Ramadan menika, ya, bulan sing dipun ajeng-ajeng dening para sahabat 6 bulan sebelumnya. Menawi pun mlebet bulan Sa'ban ngeten iki, para sahabat menika hatinya bahagia sekali, ya. Kira-kira dados beban napa remen sangat, Bu? Remen nggih, alhamdulillah, ya. Sebentar lagi Ramadan, sehingga ucapanipun marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, selamat datang Ramadan. Jadi jangan membayangkan kone awan ngelih lemes awak, ya ampun dibayangke ngoten niku. Tetapi ditanamkan di dalam hatinya, ya Allah, alhamdulillah, rasa syukur, ya. Bahkan kita selalu mengucapkan Allahumma salimni min Ramadan, ya. Ya Allah, ya, sampaikan aku dengan selamat, ya, di bulan Ramadan. Wasallim Ramadana li, dan sampaikan Ramadan kepadaku. Watasallamhu minni mutaqabbala, ya. Dan, ya, semoga di bulan Ramadan ibadahku, ya, engkau terima ya Allah. Niki yang diriwayatkan oleh Ubadah Ibnu Somit, Rasulullah SAW nate ndonga ingkang kados mangkaten menika, ya. Jamaah pangaosan rahimakumullah, ya. Kita tansah mbetahaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggal riwayat, ya, wonten setunggal riwayat inggih saking Muawiyah
bin Qurrah qala Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an arba'u ayati fi suratin nisa khairum minad dunya jami'a. Nggih. Wonten sekawan ayat ing surah An-Nisa ingkang langkung sae ketimbang donya saisine. Nggih. Wonten sekawan ayat ing surah An-Nisa yang itu kalau dibandingkan dengan dunia seisinya, dunia seluruhnya, ndak wonten tiyang gadai perbendaharaan kekayaan dunia seisinya. Nah, ternyata ya kita bisa memilikinya, bahkan itu lebih berharga, lebih berharga. Napa niku 4 ayat wonten surah An-Nisa ingkang nomor 1. Inggih menika wonten surah An-Nisa ayat 58. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman 'azima. Wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman 'azima. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosa-dosa mempersekutukannya, dosa syirik. Tidak diampuni oleh Allah kalau dia tidak segera bertaubat, ya, artinya mati dalam keadaan masih mensekutukan Allah. Niku tidak mendapatkan ampunan dari Allah. Wa yaghfiru ma duna dzalik, dan Allah mengampuni dosa-dosa selain syirik liman yasha, kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Wa may yusyrik billah, dan siapa yang mensekutukan Allah, ya, mempersekutukan Allah dengan sesuatu, ya, artinya nanti harus mengetahui apa itu perbuatan musyrik. Ada syirkul akbar, syirkul asghar, ada syirkul khaufi, ada syirik yang besar, ada syirik yang kecil, dan ada syirik yang tersembunyi. Biasanya disebut nanti dalam kitab-kitab tauhid. Nggih, monggo dipun napa sinaoni, nggih. Maka siapa yang mensekutukan Allah dengan sesuatu, faqad iftara itsman 'azima, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang sangat besar. Ya, artinya dosa yang sangat besar itu dosa yang tidak diampuni oleh Allah kecuali dia sebelum meninggal bertaubat kepada Allah SWT. Dengan ayat ini, 1 ayat ini surah An-Nisa, kita diberi harapan, diberi rahmat oleh Allah, ya, atas ampunannya, sing penting ora sirik. Kemudian yang kedua, ya, disebutkan di dalam surah An-Nisa ayat 64. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kalau sekiranya dan sungguh sekiranya orang-orang kafir niku, orang-orang yang telah mendolimi dirinya sendiri, ja'uka, datang kepada kamu wahai Muhammad, datang sowan wonten, ya, griyanipun Kanjeng Nabi, fastaghfirullah, apa kedatangannya bermaksud untuk memohon ampunan kepada Allah, ya, untuk bertaubat. Wastaghfara lahumur rasul, maka Rasulullah akan menerima dan memohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lawajadullaha tawwabar rahima, maka mereka akan mendapati, bahkan di situ ada lam taukidnya, pasti, ya, pasti mereka akan mendapati bahwa Allah akan menerima taubatnya dan Allah Maha Penyayang. Allah menika ngelimpahaken rahmatipun dateng kawulanipun ingkang purun taubat.
Nggih, kesempatan kangge kita sedaya mlebet bulan Sya'ban, bulan yang juga disebut sebagai bulan yang suci, bulan yang di dalamnya ketika beribadah maka juga akan dilipat gandakan pahalanya untuk kemudian sebagai persiapan kita menghadapi bulan Ramadan. Nggih, lajeng kita kok ngatahaken tobat napa melih ketika masuk pertengahan bulan Sya'ban, nggih, mangke milai nggih menjelang maghrib ya, malam Jumat ya, estunipun dipun wastani hari Jumat niku dumugi Sabtu enjang saderengipun mlethek ing srengenge dari Kamis sore waktu maghrib sampai Sabtu pagi ya, matahari terbit niku dipun wastani hari Jumat ya. Bahkan malaikat Jibril pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu itu membawa mir'atun baydha ya, membawa cermin yang putih ya. Di dalamnya ada nuqtatus sauda, ada titik hitam sehingga Rasulullah tanglet ingkang panjenengan beto niku napa ya. Ana cermin putih kok onten titik hitam niku maksude napa ya. Sesungguhnya mir'atu baydha wa nuqtatus sauda ya, cermin yang putih dan ada titik hitamnya di cermin itu adalah hari Jumat ya. Hari Jumat yang di dalamnya titik hitam itu adalah as-sa'ah, ada waktu-waktu an-nafahat ingkang istimewa Bu. Nggih, nek dinten Jumat niku aja dianggep padha wae karo dina-dina liyane. Nggih, karena di situ sayyidil ayam disebutkan bagi orang-orang beriman dan orang-orang yang mengikuti kamu dari kalangan Yahudi dan Nasrani, artinya mengikuti Rasulullah kemudian masuk Islam. Apabila dia kemudian berdoa kepada Allah meminta sesuatu kebaikan, maka pasti akan diijabahi oleh Allah. Dan apabila dia meminta kepada Allah supaya dijauhkan dari sesuatu yang membahayakan, maka akan diijabahi, ya, akan dikabulkan oleh Allah untuk dijauhkan dari sesuatu yang membahayakan. Ya. Jadi istimewane dadi wong iman, dadi wong Islam ngeten iki. Ya. Setiap satu pekan sekali ada hari dan waktu-waktu yang istimewa. Ning boten dipun tingkasaken Bu. Jam pira niku ngoten, wekdal wayahe kapan, hanya ciri-ciri ya, menjelang maghrib niku waktu istimewa. Ya, mangke ya, antara maghrib dumugi isya nggih waktu istimewa, antara adzan dan iqomat nggih waktu istimewa. Ba'da subuh dan sebelum subuh, saat-saat menjelang subuh niku nggih waktu ingkang istimewa. Ya, kemudian waktu ba'da subuh sampai matahari terbit juga disebut waktu istimewa. Nanti juga ada waktu akhir dari sholat duha niku nggih waktu istimewa. Nih Jumatan ya, saat-saat ya, nanti antara adzan dan iqomat nggih waktu istimewa. Saat ya, khotib duduk di antara dua khutbah niku nggih waktu istimewa ya. Lah nek pancen arek nyuwun batek tenan penyuwunane ya wis dicegat saking ya, Kemis maghrib niku, Kemis sonten ya, dumugi Sabtu enjangan ngoten niku damel ngibadah nyuwun dumateng Allah SWT. Insyaallah mboten kliwat saking wekdal ingkang nafakat ya, as-saah, waktu yang istimewa. Nah, alhamdulillah insyaallah kita dipun panggihaken mangke sing jenengane nisfu Sa'ban niku kok pas malam Jumat. Masya Allah niki anugerah nikmat yang luar biasa supados kita kaparingan rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 inggih menika surah An-Nisa ayat 3 setunggal ya. Ayat 3 setunggal, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi perbuatan-perbuatan dosa besar, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu,
dari apa yang dilarang untuk mengerjakannya, ya, maka nukaffir ankum niku maksudipun ya bukan hanya sekedar dihindarkan, tetapi ya dihapus, maka akan dihapus darimu sayyiatikum, perbuatan-perbuatan jahatmu. Ya. Ibu-ibu nanti jahat kali garwane napa mboten? Mboten, Bu. Ya. Jenengan kira-kira nek mapan sare niku sok izin kali garwane mboten? Sok izin gitu. Kalau tak mapan riyen nggih Pak, ngoten. Mboten. Niku berarti jahat niku, Bu. Niku jahat kali garwane niku. Paling mboten niku nyuwun ridhone utawi paling mboten ya pun nate diikrarke ngoten nggih. Pokoknya nggih Pak, nek kula pun ngantuk jenengan dereng kundur utawa jenengan dereng ngantuk, kula nek mapan riyin niku dimaklumi di ngapura nggih ngoten. Kula nyuwun izine nyuwun ridhone. Niku saderenge pun ikrar ngoten. Nek mboten nate ikrar ngoten tok teko-teko mapan piyambak tanpa izine niku jahat, Bu. Sebagai istri yang jahat kepada suaminya. Perbuatan yang buruk kepada suaminya. Nggih. Kayane mboten kaos nggih Bu ngeten niku nggih. Nah, nggih. Niku sedaya badhe dipun lebur, badhe dipun hapus kejahatan-kejahatan niku, nggih. Tapi nggih ngoten niku ampun dibolan baleni ngeten. Jadi setelah Ramadan mangke balik ngoten niku malih nggih. Mangke lajeng napa? Ya. Nggih istilahipun ya Allah akan mengampuni dosa-dosa seorang hamba niku menawi estu mangke ngleksanakaken tigang perkawis. Salah setunggalipun sing paling abot, sing paling jelimet niku ingkang gayutan kalih sesami, Bu. Dosa yang berhubungan dengan sesama itu perhitungan hisabnya lebih sulit dan lebih jelimet. Nggih. Mila mangga mangke napa dipun teliti dimuhasabai. Kalau dosa kita kepada Allah ya itu dengan taubat menghentikan perbuatannya beristighfar insya Allah mangke napa ya nukaffir ankum sayyiatikum ya akan dihapus perbuatan-perbuatan jahatmu itu ya wa nudkhilukum mudkhalan karima ya, dan akan ya dimasukkan kalian ke dalam ya, tempat masuk yang mulia napa niku yakni ya berdasarkan napa istilahipun janji Allah Subhanahu wa taala al jannah ya, dimasukkan ke surga, Bu ya. Nah, purun tobat, purun nglerani. Lah mangke insyaallah ya dipun bahas tobat ki carane priye. Ada kategori-kategori tersendiri. Jadi tobat tidak cukup istighfar, tidak cukup ya dia kemudian ya menghentikan perbuatan buruknya yang berkaitan dosanya kepada Allah ya, tetapi juga harus menghentikan keburukannya dan meminta maaf kepada sesama manusia. Ya. Niki yang ketiga, ya, yang ketiga. Kemudian yang keempat surah An-Nisa ayat 110. Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima. Ya. Dan siapa yang beramal ya, dengan amal yang bentuknya kejahatan ya, atau perbuatan dosa maksudipun ya, au yadhlim nafsahu atau mendolimi dirinya sendiri, summa yastaghfirillah kemudian mau beristighfar memohon ampun kepada Allah, yajidillaha ghafurur rahima, maka ya, kalian akan mendapatkan bahwa Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi, dari kesimpulan ayat-ayat menika estunipun ingkang kita pikajengaken inggih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. 4 ayat di dalam surah An-Nisa itu lebih baik daripada dunia seisinya. Maknanya rahmat dan kasih sayang Allah, ampunan Allah itu lebih baik daripada harta kekayaan dunia seisinya. Ya. Tiwas ndedit akeh sugih mlegedu ning kok nyarak kemawon. Perbuatannya itu ora peduli. Ya.
terhadap sesama, suka dolim, gitu ya. Kepada Allah melanggar perintah dan seluruh larangan-larangannya tidak diperdulikannya. Ya. Niki bondone malah arek dadi mawone neraka. Naudzubillah min dzalik. Ya. Mugi-mugi kita nggadahi bondo donya, kekayaan rezeki saking ngarsanipun Allah menika panci damel srana sangu ngibadah ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila insyaallah ya menawi kita purun taubat ya, lan kita ugi ya, tansah ngajeng-ngajeng syafaatipun ya, Allah ingkang dipun paringaken dhateng Kanjeng Nabi ya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe maringi syafaat datang kita sedaya kados riwayat hadis saking Jabir bin Abdullah ya, Al-Ansari radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada orang-orang yang suka berbuat dosa besar dari kalangan umatku. Nek dhewe niku tetep diakoni umate Kanjeng Nabi. Nggih senajan teng donya sak menika kadang-kadang nggih mboten jarak tetep tumindak dosa. Ning kadang-kadang nggih kalih jarak barang gitu. Jane ora jarak, ning kadang-kadang nggih jarak nggih. Nah, kemudian ya, itu janji Rasulullah juga diterangkan oleh Jabir bin Abdullah. Man lam yakun ahlil kabair, jane wong kuwi nek ora tau tumindak dosa gedhe, ya, famalahu wali syafaati, yakni la yahtaju ila syafaah. Jane wis ora butuh kalih syafaat niku. Maksudnya ya dia akan dijamin ya akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ning dhewe kados-kados nggih napa melih alam ingkang kados ngaten nggih pun kathah risakipun ya. Pergaulan kebanyakan manusia menika senenge datang kerisaan-kerisaan ya. Tidak bisa atau sulit menghindar dari perbuatan-perbuatan dosa ya. Paling ora kecipratan ngono niku. Kecipratan dosa niku. Yo dhewe akhire yo melu-melu gitu. Paling ora ndeleng wong tumindak dosa ning meneng wae. Niku nggih termasuk perbuatan dosa ya. Maka ya kalau orang sekiranya bisa menghindar dari perbuatan dosa-dosa besar itu, sebenarnya dia sudah tidak butuh syafaat. Mila sinten ingkang boten mengakui syafaat Kanjeng Nabi, niku boten badhe kaparingan syafaat. Artinya ya dalam riwayat Anas bin Malik ngantos dipun ngendikaken syafaati li ahlil kabair min ummati man kadzdzaba. Siapa yang mendustakan syafaatnya Nabi Muhammad SAW, man kadzdzaba biha lam yanalha, maka dia tidak akan mendapatkan syafaat itu. Nah, ciri tiang ingkang mendustakan syafaat Rasulullah SAW niku napa? Boten sregep solawat di antara cirinya. Boten purun solawat tuh. Kalau disebut nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kedahe ngoten ning ora gelem, tidak mau mengucapkan solawat, tidak mengikuti sunnah-sunnah Nabi. Teko wonten sunnah Nabi malah dianggap alah ora umum. Masyarakat ora do ngamalke ngono iku. Lho niki sunnah Pak. Niki dicontohi Kanjeng Nabi lah iku lak mbiyen. Kadang-kadang alasane niku werna-werna ya supaya dia menghindar dari sunnah-sunnah Nabi. Padahal sinten ingkang ya menentang dan menghindar dari sunnah Nabi niku mangke mboten kaparingan syafaat. Ya naudzubillah min dzalik. Nah, salajengipun kesempatan itu adalah nikmat yang luar biasa. Napa melih dhewe pun diparingi tondo-tondo. Ya. Salah satu tandanya adalah rambut yang sudah memulai memutih ya. Dari maune meng sithik siji loro kok njur tambah melih tambah umur tambah kathah napa semakin berkurang Bu sing jenengane uban niku tambah kathah nggih. Nggih, akhirnya malah wis ora ana irengi blas njur di semir nggih Bu. Nggih. Ibu-ibu saya kepengin disemir mboten?
Betul. Nek tesih nem biasanya tetap nyuwun disemir gitu. Ya. Kalau walaupun sudah tua ning garwane kok kepengin disemir, niku kudu dituruti, Bu. Ya. Nek jenengan nek disemir kayane ora njuk tuwa banget ngono. Misale dingotenke kalih garwane, nggih dituruti mawon, Bu. Ya. Ning ampun sing ireng warnane ngoten niku. Lho nek mboten ireng njuk pripun mangke nek warnane ijo. Malah mboten pantes nggih. Artinya walaupun ada ikhtilaf nih cara pandang tentang hadis tersebut, ya ada sebagian yang menyatakan kenapa tidak boleh hitam karena kebanyakan orang Arab saat itu kan rambutnya pirang ya, kemerah-merahan ya. Jadi nek direng niku berarti mangke tidak sesuai umumnya gitu ya. Tetapi ada yang memaknai itu ya konteks hadisnya larangan tidak boleh warna hitam. Ya wis golek liyane sing ireng. Mungkin ya ono irenge ning napa? Nah, hitamnya kemerah-merahan. Niku kan mboten cetha ireng. Paling mboten ngoten ya. Tapi kalau suaminya memang ridho wis lah ora usah ya tetap napa ora bakal surut tresnane aku misalnya begitu. Saya tetap akan menyayangimu walaupun rambutmu sudah putih semua katanya. Ini luar biasa ya. Niku estunipun niku tondo-tondo saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ya. Dipun ngendikaken riwayat saking ya Umar Ibnu Khattab radhiyallahu an. Pedal semanten sowan wonten griyanipun Kanjeng Nabi. Ya, lajeng Rasulullah dalam keadaan menangis. Ya. Rasulullah nembe menangis, Umar menika mangertos, lajeng tanglet mayabkika. Kanjeng Nabi nopo perkawis ingkang dadosaken panjenengan menika nangis muwur ya Rasulullah. Kala Rasulullah maringi jawaban, ja'ani Jibril alaihi salam. Wis ya kek entes wae teko Jibril ya wa qala innallaha yastahyi ayyu adziba ahadan qad saba fil Islam. Sesungguhnya Allah malu untuk menyiksa seseorang yang dia dalam keadaan diberi kesempatan sampai rambutnya memutih dalam Islam. Artinya rambutnya sudah memutih ning tetap istiqomah ya, melaksanakan ajaran Islam. Fa kaifa la yastahyi man saba fil Islam? Ya. Ayaksiyallahu taala. Maka bagaimana seorang itu tidak malu ya, ketika dia sudah beruban di dalam Islam kok tetap durhaka kepada Allah taala dengan berbuat maksiat, rambutnya wis putih, ning kok isih seneng nyentak-nyentak, pripun Pak? Kadang niku sok gampil salah paham, opo sithik kali istrine niku nyentak, nggih. Sok ngoten nggih mboten Bu? Nggih. Mboten. Alhamdulillah. Berarti niki pengaruh ngaos rebunan pun luar biasa nggih. Ya. Artinya kadang-kadang orang tidak malu ketika berbuat maksiat walaupun rambutnya sudah memutih. Nek wis putih rambut iki aja pisan-pisan tumindak maksiat ngoten maksudipun. Harusnya malu ya, malu ya. Kemudian ya, ungdur ya. Bagaimana ya, lihatlah ya keadaan orang-orang yang berbuat maksiat padahal rambutnya sudah memutih. Qala al-Faqih rahimahullah, Imam Al-Laith menika maringi ketingkasan ngenani hadis menika. Fal wajibu ala syekh ayya'rifa hadhil karamah. Ya. Bagi para syekh yang sepuh, ingkang pun sepuh rambutnya yang sudah mulai memutih, ya. Itu mestinya mengenal, mengetahui karomah menika. Ya. Estunipun rambut memutih itu karomah. Maksud karomah niku kemuliaan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa yazkurullah, dan bersyukur kepada Allah. Wa yastahyi minallahi azza wa jalla, dan dia mesti harus malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yastahyi minal karamil katibin, dan dia mesti malu kepada malaikat yang suka mencatat amalnya.
wa yamtani'u anil ma'asi, dan mencegah dirinya dari perbuatan maksiat, wa yakunu muqbilan ala taatillah, dan dia menjadi orang yang semakin semangat untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu la yadri mata ya'ti ajaluhu, maka sungguhnya dia tidak tahu kapan ajal itu menjemputnya, kapan ajal itu datang kepada dirinya. Sehingga ya, yang terakhir pun jam 9 gitu, mboten kraos ya. Sungguhnya ada contoh seorang ulama besar ahli ibadah ya, beliau ahli makrifat niku ning ibadah pun saged wusul Bu, saged khusyuk seolah-olah dalam sholatnya bisa melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seolah-olah selalu di depannya niku wonten swarga lan neraka ngoten. Niku tiyang makrifat ngoten niku ya. Sehingga dia sekali-kali tidak akan pernah ya mendekati ya, jalan yang menuju neraka. Dia akan selalu menghadap kepada jalan yang menuju surga. Ya, iya menika ya, seorang ulama ya, ahli sufi yang terkenal yang disebut dengan ya Asyibli ya, Imam Asyibli, atau seorang yang dikenal dengan nama Abu Bakar ya, Du'aif bin Jahdar ya, Asyibli. Beliau adalah muridnya ya, Imam Junaid al-Baghdadi ya. Umurnya atau usianya sampai 87 tahun ya. Beliau wafat tahun 334 Hijrah ya, mengalami masa tabi'ut tabi'in dan kemudian masa ya, khalaf, generasi setelahnya ya. Ada satu riwayat dipun ngendikaken ngaten, suila Sibli ya ba'da mautihi an halati fil manami ya. Nate ngimpi ning sedo Bu, jenengan nate Bu ngimpi sedo, ngimpi meninggal dunia ya. Ketika beliau meninggal dunia, kemudian ada pertanyaan-pertanyaan dari Allah Subhanahu wa taala dan kemudian dia bisa menjawabnya ya. Faqala qala Allahu li, Allah berfirman bertanya kepadaku, ya Abu Bakrin atadri bima ghafartu laka, ngerti ora kowe kenapa tak paringi maghfirah, kenapa wis tak lebur dosa-dosamu ya. Qultu, dia jawab, Asyibli jawab, bisolihi amali ya, menika keranten amal soleh kula ya. Allah berfirman la, ora krana kuwi ya. Qultu, kemudian ya Asyibli jawab bi ikhlasi ya, ubudiyati ya Allah, nek mboten ngoten berarti keranten ikhlas kula anggen kula ngibadah dumateng paduka. Kala la, ora krana kuwi ya. Qultu ya, kemudian dia menjawab lagi bi haji wa shaumi wa sholati. Nek mboten ngoten berarti keranten kula pun haji, kula pun ya saum pun kula pun salat. Kala la, ora krana kuwi ya. Qultu bi hijrati lisolihin wali talibil ilmi. Nek mboten ngoten berarti keranten kula purun hijrah ya, wone saking griyanipun Mesir hijrah dumugi Basrah, dumugi Irak. Inggih badhe hadir wonten majelis taklim badhe ngaos. Keranten kula hadir wonten majelis taklim saking Mesir dumugi Baghdad ya, manggi tiyang saleh ya. Qala la, Allah berfirman ora krana kuwi. Qultu ilahi fabima ya Allah, kula kok dipun paringi maghfirah lajeng keranten napa fabima ngoten. Lajeng Allah berfirman atadzkuru khina kunta tamsi fi darbi Baghdad, kowe eling ora biyen ya pas tindak teng Baghdad, kowe mlaku ning Baghdad ya, fawajatta hirratan, kowe nemoni ana kucing ya, saghiratan sing isih cilik, qad afaha albardu, dia menjadi lemah karena kedinginan. Kucing ini ya ana udan kedinginan ya, kemudian dia mojok ya dalam kondisi lemah ya. Wahya tanzawi min siddatihi,
Kucing kuwi ngantek ndrodok awake menggigil karena kedinginan. Fa'akhadtaha ya. Fawajatta hiratan saghiratan. Maka ketika kamu menemui kucing yang kecil itu yang dalam keadaan seperti itu, kok jupuk kok gendong ya. Rahmatan laha ya. Kok kasih jadi peluk dengan jubahnya dilapi jadi diangeti ngangge jubahnya wa adkhaltaha fi farwin ya. Yang kemudian dia angeti ngangge kain wul kana baika ikoyatalaha fakultu naam kui mergane kowe melindungi kucing yang sedang dalam kondisi lemah ya. Dewe sok manggi ngerti ya Bu ya. Faqala ta'ala bi rahmatika lidil kalhirrati rahmatuka ya. Yo krana kuwi lho amalmu sing gelem tresnani menyayangi kucing ya. Jur tak paringi rahmatku, jur tak lebur Masya Allah ya. Jadi semua perbuatan baiknya tadi ya juga mendatangkan rahmat. Tetapi rahmat yang terpenting lagi adalah ketika menumbuhkan rasa kasih dan sayang kepada makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa meleh kok datang istrinipun, napa meleh kok datang garwanipun gitu. Wong karo kucing wae kaya mengkono. Itu yang bisa mendatangkan rahmatipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mekaten ingkang saged kita aturaken keranten wektalipun nggih. Mugi-mugi kita sedaya saged dipun panggihaken dhateng wulan Ramadan. Ramadan menghampiri kita lan sedaya pengibadahan kita mangke wonten ing wulan Ramadan saged katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jangan lupa mari kita perhatikan untuk banyak mendekat, banyak tilawah Quran, banyak sholat, dan jangan lupa untuk paling tidak sehari atau 2 hari ya, paling tidak nggih, paling sithik sedina apa rong dina ing wulan Sa'ban niku tau poso. Nah, nanti kalau dipaske tenggen pas nisfu Sa'ban nggih sae mawon. Sing penting mboten mengkhususkan harus nek poso ki kudu dina pertengahane wulan Sa'ban. Tidak mengharuskan seperti itu artinya di bulan Sa'ban juga mencontoh Kanjeng Nabi menika nggih ngata-ngataken saum teng wulan Sa'ban ya. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amah wa yukaffi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi sultanik walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana walil mu'minina wal mu'minat wa alif baina qulubihim wa aslih dzata bainihim wansurhum ala aduwika wa aduwihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana fa amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma sallimni min Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallamhu minni mutaqabbala. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatina wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Menawi wonten kelentah-kelentunipun nyuwun kenging paksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.